Welcome to today Fresh Manna. Together, Amos 3:3. Two people go fit waka together if dem no gree? As we don enter this new year, e dey very important make we know the kind people wey we dey waka with. If we wan go far and make real progress, we get to waka with people wey dey go the same direction with us. No use to join body with person wey dey go different road. If you dey dig deep for the things of the spirit, e no make sense make you dey spend your time with people wey dey happy to dey the shallow end. No two people fit waka well together if dem no agree where dem dey go. If I don decide where I want to reach and I sabi the road well, no matter who wan pull me comot for line or dey to distract me, I get to remember where I dey go. Na me go decide say I no go follow another person waka for wrong road just because say dem invite me to. Galatians 6:2 talk say make we carry each other burden, but that one go happen only if we dey in agreement and alignment, both for our action and for our mind. Think about God and Israel. Bible show us many times say God no fit move forward with Israel unless dem agree to waka with am. Plenty times, Israel no gree follow God law or dem dey do their own thing. And that one dey tire God because e say e dey come, e go come correct dem, come rescue dem again and again. But because of him mercy, he still dey show up for dem. But anytime Israel no align with God, separation go happen. E get advantage if we dey together, like Solomon talk for Ecclesiastes 4:9-10. But that togetherness go only strong and sweet when the people wey dey join together so dem dey in unity and agreement. Make we no dey always dey find people wey dey carry us, help us, or push us forward without God help. E dey always dey cost. As Psalm 19 talk, God wey him way dey perfect, na him we suppose to follow. So why we go join body with people wey dey always dey unsure, dey hesitate, or just dey stuck, instead of to hold hand tightly to the one wey sabi the way, wey know where we dey go and how to carry us reach there? Everybody dey go somewhere, whether we know the place or not. So where you dey go? The new year don already start. No need for you to dey wait for am again. The question now be, wetin you go do with am? The year dey wait make you step enter, live am well, take up your assignment, meet new people, and make the changes wey God don plan for you. No just carry last year baggage enter this one. Sometimes God wan give you fresh start, but e no go happen if you still hold the old things wey dey drag you back. No more waka with people wey dey hold you down. If we no dey in agreement, we no fit waka together. We must choose to move with people wey dey seek God sincerely, dey pray, serve with passion, and chase spiritual matters together. God dey reward those wey dey diligent, but the question be, people wey dey around you, dem dey ready to waka this road with you? You ready to go where God dey lead you, do wetin God ask you, and talk wetin you suppose to talk? So where you dey head emotionally, physically, financially, and mentally? God dey invite you make you go deeper for spiritual things, take the higher road, reach for something greater. Na for there breakthrough and victory dey. That Psalm 40 verse 3 new song no go come from repeating last year routine. E go show when you don conquer new challenges, see new things, celebrate new victories, and witness God move in new ways. Na that kind testimony dey bring the new song wey dem born from your test and the miracle wey follow you. If you get idea or vision like Habakkuk 2:2 talk, find people wey go help you make am real. People wey go fit run, waka, and join hands with you so that your story go impact other people well well. So wherever you dey, make you remember say you no fit waka together, you no fit do things together with somebody wey no agree with you. Make you think o before you follow people. Reflection question: na which direction I believe say God dey call me to face this year? Who I fit partner with to help me make this vision real? How I fit connect intentionally with people wey go help me go deeper for the things of God? Make your prayer come be, Lord, I thank you for this new year and the fresh start wey you don give me. Help me make I waka in agreement with your word and surround myself with people wey get your heart. Give my step strength and my faith, make e be everything that fit bring glory to your name. Na Jesus name I take pray. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us at Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or for blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.